Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seudeh that bak tadeungoe beurita nyang di Aceh Utara nyan, nyang manyét diboh u Gunong Salak oleh pihak anggota TNI. Nyan lagée keujadian Imam Masykur jih, lhée droe TNI ipoh jih. Nyoe keujadian jih lhée droe cit, nyang baroesa dipatah lé nyang bos rental moto cit. TNI cit nyang poh, lhée droe cit. Nyoe keujadian nyoe lhée droe cit TNI. Peu kheueh awaknyoe seupakat lagée nyan, peu kheueh keulakuan TNI lagée nyan di Aceh, peu kheueh inak poh bos-bos Aceh, peu kheueh lagée nyan. Peue hana diniet na, peue hana diingat nyawöng gob meubacut pih. Nyoe ta-eu beurita lom nibak malam nyoe, lhée droe TNI nyan na nyang sidroe dilakée meuringankan huköman jih, kareuna na mak i rumoh hana soe urôh. Man aneuëk gob na soe urôh, inong gob na soe urôh. Tieb-tieb tapeubuet beuna tanggong jaweueb. Bagi lôn, hanjeuet diringankan huköman oleh anggota TNI nyan. Keupada pihak huköm hanjeuet diringankan, bék ringankan, hanjeuet. Keupada huköm, sakét that até masyarakat Aceh bak dideungoe lagée nyan. Kon sigoe dua goe, ka lhée goe keujadian awak Aceh ipoh buet TNI. Keupada pihak TNI, anggota TNI nyang na titel bacut, neusingkirkan atau neupeucat, dicabut jabatan jih. Sayang teuh aneuëk korban nyan. Watée ta-eu video peumakaman ayah jih, diklik aneuëk nyan, beuraya iklik. Weueh ta-eu até teuh. Bagi keuh nyoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.